Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. รดน้ำมนต์หลวงปู่ Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Buddho sabbaññutañāṇo, dhammo lokuttaro varo, saṅgho maggaphalaṭṭho ca, iccetaṃ ratanattayaṃ. Etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu. Puññalābhamahātejo siddhicittāya siddhilābho sabbasotthī bhavantu te ti. Buddhaṃ rakkhā dhammaṃ paññā saṅghaṃ sabbalokā. Buddhaṃ แคล้วคลาด dhammaṃ แคล้วคลาด saṅghaṃ แคล้วคลาด satthu ภัยพาล vinassanti. Satthu ภัยพาล vinassanti. Satthu ภัยพาล vinassanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Ukāsa vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā kāyasā vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Ukāsa vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. ขอ นมัสการ ขอสมมาพระอาจารย์ ทั้งประธานองค์ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าหากพวกข้าน้อยได้ทำผิดพลาดไป ขอโปรด เทียนมาลาแด่พระรัตนตรัย ขอศีลจากพระคุณสั้นไป แต่ละข้อใดๆ ขอให้สมดังใจปอง ฟังเทศน์ฟังธรรม ขอบุญจงนำคุ้มครอง บุญกุศลขอให้เป็นสะพานทอง รองรับพวกข้าน้อยเถิดเอย Handa khamāmi mayaṃ bhante, āpucchā mahābāhu ciya, mayaṃ bahukaraṇīya. Yassa tumhe kālaṃ maññatha. Sādhu bhante. Tumhe, devāni dinnā.